Tini chwng oro iko mo naidi, mo belai naithok, Mrityunjoy ni swkang. Chwng mono baithangni sal modern heritage village khlaina nai tongo. Chwng oro modern amenities, modern jekunu samung, nini modern architect, tei chini culture bai mwchangwi, Tripura ni Tiprasa hani culture bai mwchangwi chwng oro totally university, college, tei oro kami, oro kami kaisa, kaisa nok phaigra kha, o abo, o abo kaisa nok phaigra kha, hingke chwng yang rogo teibo nok tunai, o jaga joto nok, nok tangrana nai tongo, oro nok tangrana nai tongo, chwng oro college, college tangnai, university tangnai, school tangnai, oro minimum 1000 borokno chwng rehabilitate khainai. O area o totally chwng 1000 borokno rehabilitate khainai. Totally naithok khe chini Tiprasani culture bai naithok khe mwchangwi oro rehabilitate khainai. Aswkno. Hinkhe bebsa no moi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Bebsa no puila no video no thumbnail title nugwi no kaham khe sai mankha na eba kaham khe buji mankha na. Tini video bo hai wngno. Hinkhe bebsa no bagwi tini bo haino hai belai kheno good news kaham eba haino hai koktwma kaham. Haino hai chini Tiprasa bagwi belai kheno twi phaijak. Hinkhe bebsa no puila no video history nugwi bo kaham khe sai mankha na eba kaham khe buji mankha na. Tini video bo hai wngno. Hinkhe bebsa tini video bo bai se thumbnail o bebsa haino hai chini Sir Biswajit Debbarma haino hai belai kheno chini Tiprasani bagwi nai. Belai kheno haino hai rwngnok kotor eba haino hai belai kheno college, university obo hai tangnani nai hinwi sai khwnai rw chini. Chini tei tabuk tei buksong lukusongno tei Tiprasarok, chini Tiprasarokno. Hinkhe bebsa no puila no video history nugwi bo kaham khe sai mankha na. Hinkhe bebsa phari chwng bisi kok saui haino chwng chini Sir Biswajit Debbarmani mapri bisingtwi ba khukni bisingtwi chwng kisa kaham khe kok khwnai nalaina. Bo tamoni kok kwcharkha chini tei tabuk tei buksong lukusongno. Hinkhe bebsa no puisa kaham khe khwnai tongdi, tamoni hwnle bebsa no bo video ni bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phani khe bebsa chwng bisi kok saui haino chwng chini Sir Biswajit Debbarmani mapri no chwng kisa kaham khe nai nalaina. Tini chwng oro iko mo naidi, mo belai naithok, Mrityunjoy ni swkang. Chwng mono baithangni sal modern heritage village khlaina nai tongo. Chwng oro modern amenities, modern jekunu samung, nini modern architect, tei chini culture bai mwchangwi, Tripura ni Tiprasa hani culture bai mwchangwi chwng oro totally university, college, tei oro kami, oro kami kaisa, kaisa nok phaigra kha, o abo, o abo kaisa nok phaigra kha, hingke chwng yang rogo teibo nok tunai, o jaga joto nok, nok tangrana nai tongo, oro nok tangrana nai tongo, chwng oro college, college tangnai, university tangnai, school tangnai, oro minimum 1000 borokno chwng rehabilitate khainai. O area o totally chwng 1000 borokno rehabilitate khainai. Totally naithok khe chini Tiprasani culture bai naithok khe mwchangwi oro rehabilitate khainai. Aswkno, hambai. Sir, hwnkha hwnkhe o bo ukuni bo Galsobani eba khe bo bisini under o kwlaimo? Mo actually tabuk mo bisi hinkhe Mrityunjoy area no kwlaio, hinkhe mo kwtal highway, abo kuno bisi aborok demarcation khaijak ya. Hinkhe chwng tabuk oro rehabilitation khaimani ulo kaisa chwng obono declare khainai, Tiprasa baithangni sal modern heritage village hinwi chwng obono dakti dakti no declaration khainai. Hinkhe sir, je omo je lama kotor khe je tabuk swlamjak nuk tongmani. Omo bo lama pai eba khe biyang ni hoite biyang mo Mo Agartala to nini Jampui Hills. Agartala to Jampui Hills National Highway. Abo hwnkhe te bisile chaliya mo Kanchanpur city. Hwnkhe chwng mo chini borokni separate kaisa modern heritage village, obo kaisa city wngnai, kotor city wngnai. O Kanchanpur pura area ni, Kanchanpur subdivision tei Salgra district ni mo jotoni kotor sohor chwng mono khainai. Salgra district ni jotoni sai sohor kotor obo wngnai. Aswkno. Hambai eko sir. Khulumbai kha, tini chwng Nalkata BC o phai sok pai kha. Hwnkhe kwbangma program, tini satta program. Hwnkhe mo tini 5 number program, 4 number program, tei tinta chini program tongkho. Hwnkhe joto sal brum brum no chwng update rimaya, chini belai busy tongo. Hwnkhe nokno update nani belai chaitok tongo. Hwnkhe tini chwng oro Nalkata BC phaimani kokchap kokthum chwng panda khlaikha. Hwnkhe oroni borok rokno phai chwng nukha bongni kwbangma problem rok, bongni chaya chukya, bahai khe chuk mannai, bahai khe samung khlai mannai, aborok kok chap lai kha. Hingkhe chwng bwskangni yapri tam khlainai borok bo abo kok salai kha. Hingkhe Tripura hasteni joto lukurokno koyo, jotono thansani mario ma tonglainai, chwng thansa ma tongnai. Chwngni buini bosongni yoknani hingkai chini kaisano lama, chwng thansa ma himlainai. Tei kubuni bosongni bai tuljak, twi duljak je hapang tongmani, aroni kagwi chwng chini bisingono twi dulnani bagwi chwng hapang ma swnamnai. Hingkhe hapang swnamnani bagwi chwng je curriculum nangmani, chwng joto curriculum ma khainai, kaisa kaisa khai chapjaknani kwbangma hamkrai nok chwng ma swnamnai, hamkrai haba nok, jeta department English bai hinjago, amorok chwng twi dului ma thangnai. Hingkhe chwng o bisi o jodi no chini samungni hilikmani ba samungni bethep samung je twi duljakmani kwbangwi thangkha ba kaham pai motamuti jaga sogwi kha, hilik kha, hingkhe aphuru chwng India ni hapang twi dulnai Prime Minister rok bai, montri kotor rok bai chwng malainai, bahai bahai tamo step nanai. Hingkhe chwng hapang khanani bwkhago je approval nangmani, aborokno twibo chwng bongni thani jeta articles tongmani, aboni twi borok bai kok salaijaknai. Chini bwthai aboni salai phano kotor kuk, hingkhe chini bising chwng swkang twi dulna nangrwnai. Chini bising chwng swkang twi dului complete wngman pore se chwng abono phunuktai eba satai eba approval ni santhani thana nango. Hingkhe aboni bagwino chwng belai kheno sinani nukna nangnai, belai kheno swrwngna nangnai, belai kheno kuthuk khe uansukna nangnai. Jani jani samung achukma, achuk thaio, jani jani samungno kaham khe khlaina nangnai. Hingkhe Tripura ni joto intellectual je borok sio nugo hwnwi sakno uansuk tongnai bororokno ang koyo, ani siya nukya jaga norok ano yak twi tului, ani kaislema jaga norok ano yak romwi aroni tikhlai di. Amo hai khe norokno bo koyo, bo jaga tamo tamo nang, bo jaga nini kerongni sep nang, a jaga rogo bo norok ano twi dul di. Tei rang puisa thang him khainani, borok bai malainani, service khaikani bo kwbangma jwngjal, kwbangma problem. Hingkhe amorogo bo norok jotoni chubachu nango, norok ano chubachu khaidi. Hai khe se ani borokno ang hapung hataini chwngsacha jaga tikhlainani, dungur besenni borokno chwngsa jaga tikhlainani, borokno baniya khainani sep sap rwnani, borokno thana himnani sep sap rwnani, borok hamya kwlaijak, machaya manwngya no charina kharinani sep sap khlainani, pregnant borok sak hamnogo thanglaisu khaimaya, aboni bagwi malkhung nangkhai malkhung rwnani, thang him khainani, twi dulnani bagwi borok rwnani, kami kami, kami hamkrai haba nok rwnani, cherai bwsarokno porinani kwrwi, porinani lekha khalainani bagwi sep sap kwrwi hwnkhe school nok, lekha nok khlai rwnani, sep sap rwnani, tei machaya manwngya borokno ma charinani, tei nini pension.